Ini guys, minta maaf torang jauh. Ini dari wilayah apa? Pusian. Pusian. Ini Bapak. Ini guys. Oh, belum, Kak, belum, belum. Masih. Iya, disilakan. Dia Penumpiyaan, dia wilayah apa kalau Penumpiyaan? Berarti Pusian. Oh, itu nanti. Abis di mall ya, tono pulang. Iya, laporan diterima. Lamas. Cepatlah. Iya, namanya rumah TikTok. Karena dia yang jadi istri itu. Kamu apa dia? Oke, musik.